На тебя поистине навесится, к сожалению. 2016 год. Третье место Полякова Алиса. Второе место Запольских Екатерина. Первое место Шулерова Ярослава. Сила удара девочки, 17-й год. Третье место Рыболовлева Арина. Второе место Трапезникова Ксения. Первое место Удар! Момент, стреляйте в людей, иначе ты бьёшь. Удар! Третье место Рыболовлева Арина. Пацан, подойдите к группе, блядь. Защиту. Третье место Андрей. Подряд. Второе место Кудашева Наида. Первое место Кучмезова Амина. Дисциплина юноши, 9–10 год. Третье место Малышев Илья. Второе место Зайцев Ярослав. Первое место Мазонов Егор. Помогай, быстрее, быстрее, вот центр. Дисциплина юноши, 9–10 год. Награждаются: Кузнецов Адам, третье место. Наговицын Александр, второе место. Некрасов Валерий, первое место. Кузнецов Адам, третье место. Некрасов Валерий, первое место. Дисциплина юноши, 10–11 год. Третье место Мутигулин Саид, Бездин Владислав. Второе место Вагиев. Первое место Шимонов Михаил. Первое место. Впереди никого нет.